talo wai saya wai ni gothokoi tongo tabuk bihik bwsai khibwi khalai mani tini srang salo haino haisini dele kokto ni mangple kasai phaikowa kokto mangkha thangnai 25 September salni patimung kokto mao sangsai manka thangnai 25 September ni salo Suchitra mungai bukhokje khoroksa bwsai khwai baijalbari sabjunal football batalemung thangna thangsani nokni nongkhori thangmani tabuk phano phai sokpaya kho tini bai salbangai thangka yango Bwsa Bwrwi Cherai Khoroknwino ganang nogo Khibwi Kwlangkha bo biang nongkhor thangka boi bai de khogoi talangjakha na kubun chalarong moi de khari thanglaikha abo kaham ka saiman layakho wana laijak nok dukhungni borokrok borokni parangkha Mungiakami phadising bwsani khokti kok thaisa thani khana layana botamo sakha ani mung Debbarma nin baba ni mung roton Debbarma ani kami bo jagang kha Mungiakami para ni mung parangkai ko Chinamo koloni ngata Mungiakami bazar koloni tila bo blok Mungia blok ani ning tabuk sana naimen tamani tei sai khana re kisa mane an nok ni borok ko thanai 25 tarik ni horo shonibar dino horo kunu noko walai ma bukure chulai ma bukure kunu kese kereng mane kunu phano kure hotata kamai thangka gamang naitubi khobor doro jaga no jaiti kusti rong no rogoda thang khobor na baikha kure kun jaga kai ikota jaiti kusti no ro bukure ani bukara ani kaki sono phun khai singkai edisio tongnai ne bodo ngai borok sabo do khobor nai negedi kun jaga mane jaiti kusti to krong ma tomla jaga do kun jaga da thang khobor na baike denge nai na kha je kokduk je ani phun amar toma jaga do to jaga phun khai kure ngai ani bukara bari to jat gana se do ani je ani bukara khai dui magi magnai ta bihi bo khai tongoyo ani bukara khai mandai tongoyo ngai ani bukara je okra khai mongia oi ko an nogana wono bongara bo loglogin no o je kamama loglogin thangai singka bongara phaya ancho do phaya kai phaya ang kang chongkha kunu wala ne kirja ge phano huitoni mano phungai phaya ne tongwang phungai khro ba ngai adinam tai ko kaki chonang phun khai ma kokta mo horoja kama sala horo koitawa horni dorona angapru TV nale te koita sebe 10টা 10:30 baje khara mixi ma asrong ma tong 10:30 hen ma tong horni Cherai ma usuk tong an Cherai hingke mag nei buri mang okra ni mungkai rimsa Debbarma kusu hingkai salimi Debbarma okra khai romni 7 বছর porja tong tawo okra Cherai okra khai to naksari porimani hingke mo lockdown niti ko jak nogono tabuk khai to emi to naksari porimani ta nogono ta porino tongo hingke ta khai ko school logot thanani dazalung to hata Cherai boi ko kamang tongo kusu Cherai siko 3.5 বছর 4 বছর টাকা bumana kharung je kawi tong kheta na bumana khatang je kawi tong kha hingkai ani bihik ni mung hingkai Suchitra Debbarma ani bukra ni mung hingkai biseketu Debbarma nin bihing ni kami khebora I corona Mungiakami no jeung gana no para thanta se jeung hingkai amno ani kaki sono sahaka hingkai borok khai chawa agi noro wala layo agi to wala lakha adino je bo nok ni kamama dino to jeung ba wala la ya sub sulaya paran borok no bo singpana di ang noko sikre ang roton puro si iko junal ni hote chini Mungia junal bai bajal junal football khela choli wa puru ang bor iko khela nanya bo thangte sere rong talangte ne mo ekta ang to oro kaisa football ok thungtong la ngai ang ni phai noko iko habui jas habui jeung an noko TV rok kre jo ngai Cino kana onta ani pisau mara TV naye pirok phakenya kiskirikha ama hata okai amno kuno wala ya sub sulai ama ke kamai thanga tang wana kha biang thanga kalakha khobor na kha to jaga no kre okai ani babu no kol khaipo ani bukra cinoram sokpakya ama hata do ngai kok bujidi bojaga soikya hinsa mana bong mandai sokpakya do mandai to sokpakya to sokpakya kol thacha tano khaima kamabla an nin buri bekhe ning kokma sayakota kokma sayako hingkai tesa mia sari himia ya usakang ni sombar ni sari go tesa kol khaire chapo an bakra sinoro ni thangka bin kaki sonoro hangkang saka do nong ara thangka tam ni saha nei sisungka babu sona ngau kok sanga do ngka babu no ka chapo bro was wala lai himla chuak nungei hingkai do chuak da nung ya paro phana phaisung pai di yo kokrok sakang saman pore an bihi bai kok mas ya wala lai thang kai noro guardian hisabe buma bu phatong noro phaising bai dita wada wala lai buda bulai tamung lai songsaro tamu kese kereng betui hediba borok khai
Chinoro Pimini Tanka, Bin Kaki Sonor Tanka, Amo Kaisa Pek Hangting, Diba. The Tango to Tango, Tanka, and Bukarabano call Kaisala Kaye Singmano, Hatak. Diba, the Walan Tanka Kokta, and some of Lukuro Bisas Hanakoya Sing Napidi, Noganagin in Borno Parawang, Sasumboya, Hediba. Kamnang Makoyo Lukurono, and Bukara Soto, Kaisarom the Iko, Opomanuna Kirizaki Pano, Rom the Jessa, Una Kirizaki Pano, Ginorsi, Nipan Tokito Mano, Bongorobo, Lia Potakai, Bin Kaki Sonori Tansoka, Nis Hazasoka, Gan Bagani, Kaisa, Bukawan Sumapayo, Biang, Jaspanung Mano, Hatia, Tang, Dinto Kun, Tabung nin Bwrwi, Unko Rutugik, Lukurofano, Jessapan, Lukarikan, Naranai. Narang boltang tabo kuno wallet sulaibo kiri kuno kiri bonang diko asal tani bihik an bihik na wansuk tongo bodo tangka sengai tangi tangka neng na neng ang bai kuno adini horoje neng ang bai tamu 25 तारिख सेप्टेम्बर 2021 नि Khoroknwino nung may wawala subsulyan nok ni angkori thangata kuno bobe kuno wallet ma bokure sulai ma bokure amni bisingoi ko parani borong no bang Sungrimal mana ang kiriyo pan tangi sungiji an nokana to borok kabang matongo iko amni bagino lukurona ang help sano tango himale je nungnai iskino photo rijak tongo ani Cherai ni botongo te plus ang mai keni ke photo buja jala ko oiko an Bwrwi ni photo tongo amo je an Bwrwi no je nungnai kokdung number iwano a kokdung number kisa call khabe de lukurona ang koyo tangi himale ang an bihingno ang Takbo bukawa hamjak tongo plus boje jaba thangte angbono nogo kaham kerengkhaina phirok sokbaina baga ang koyo lukurongno kisa nukhai help khaijaba dei asno hamba nin phone number ke sagari an phone number ang mukosta maya Bwsa tongani